Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra tekrardan bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar bugün ilkel doğaya karşı hayatta kalıp ev yapan adamları izleyeceğiz. Biliyorsunuz dur herhalde. O adamlar her zaman her videosunda böyle doğaya karşı evler yapıyor. Doğadan aldıkları eşyalara, doğadan yaptıkları aletlere karşı bir ev yapıyorlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Direkt videoya başlayalım. Şu an program arkadaşlar. İlk önce temizliyorlar kazacağı yere. Bu videoyu da sizinle beraber ilk kez izliyorum. Ne yapacağını da bilmiyorum. Normalde her zaman ev yapıyorlar ama bu sefer ne yapacaklar gerçekten bilmiyorum. Ben de izliyorum sizinle beraber. Anlamaya çalışıyorum. Tamam anladım. Ben yan yana evler yapacaklar ama ortası boş kalacak. Büyük ihtimal öyledir. Evet yanıma kardeşim geldi şu an. O da bir şeyler söylemek istiyor. Ben bunu izledim galiba. Ev yapacaklar. Şuradan bir kapı yapıyorlardı galiba. O iki evi birlikte kullanacaklar diye düşünüyorum.
Bu adamlar her şeyi düşünerek yapıyorlar bu evlere. Çok sağlam yapıyorlar. Çimento yapıyorlar. Kerpiçten, kumdan, topraktan, çamurdan. Adamlar hiç üşenmiyordu ya yapma. Buraya girmek için de bir cesaret gerekir herhalde. Burada yılanı vardır, çıyanı vardır, akrebi vardır. Ne her şey vardır burada. Bunlar da perde galiba. Yani perde değilmiş bunlar. Tepesini kapatmak için, evin çatısını yapmak için. Evet, şimdi çimento yapacaklar. Gerçekten yapacaksınız mı orayı? Bütün evi. Evin içinde ışık yok yalnız. Vallahi şunu merak ediyorum. Bu adamlar bu evi yaptıktan sonra kalıyorlar mı yoksa satıyorlar mı? Çünkü bir sürü ev yaptılar. Bir sürü videoları var.
Şimdi Temel'le bütün ışık gitti evde. Evet, yaptılar evi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugünlük video bu kadardı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.